Sabar, eh. Nah, ya. Tinggian kali tinggi. Kontol be apo? Aduh. Ini kecelakaan di mano, Kak? Depan ini lah, ya. Depan sini lah. Baru. Wow. Oh, goyangnyo tulangnyo, eh. Ya Allah, itu noh. Astagfirullahaladzim. Oh, aduh. Cak mano itu? Aduh. Aduh. Cak ini enggak? Itu nah. Tulang miskin lah juga tu. Tulang apo sih namonyo? Tulang rawan, eh. Oh, nah, itu nah bengkak nah. Kejingokan beloknyo, eh. Bukannya jampian udah diminum tadi ya? Sakit ni, Kak. Sakit ni, Kak. Ini, Kak, kurang ajar, Kak. Bangun ni, Kak. Sabar, Kak, sabar, Kak. Memang kalau belum dikebat. Aduh. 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 Belum dibeneri, aduh, belum dikebedet memang pedihnya itu. Aduh. Oh, tulang itu emang. Oh. Ya Allah. Aduh. Aduh. Cak mano nih? Aduh. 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 Tahan, Kakak, ya. Ah, pelan-pelan, Kak, tolong, Kak. Aduh. Aduh. Mana nih? Ini luko lamo nih. Iya. Baru itu, baru. Baru. Lecet, lecet. Tulang patah itu. Lama ya aku dah, Kak. Hah? Jangan, Kak. Idak, nak dibenerin. Dak biso, nak biaso bae. Tarik, benerin. Iya, agak kalau sudah di, iyo. Iya, pelan-pelan bae, Kak. Kalau sudah bener dak sakit lagi. Iya, pelan-pelan bae maksud aku kan. Nah, ada ini dak? Suruh ini. Bacalah kakak itu, eh. Pelan, pelan, pelan. Pelan ya, Kak. Jangan kau angkat-angkat kaki kau yang Ini tak baca, mah, aduh. Yo, kau bergerak-gerak. Aduh. Aduh, sakit, Kak. Aduh, Kak. Aduh. Aduh. Aduh, nak pacak gerak tu. Ya, ya, itu. Tangan, tangan, Kak, ini. Patah ini. Ya, patah. Nimpul tu patah. Ya, enak. Numpuk tulangnyo. Dio dak galak nyambung. Nah. Jadi pecah sekali liwat. Tarik sekali. Jangan, Kak, jangan, Kak. Ya, slow, slow. Jadi tidak apa-apa. Jadi Jangan, jangan, jangan. Pakai ini. Jangan, jangan, sudah, biar, sudah, tak usah. Udah, slow, slow. Sebentar, slow, slow, sekali liwat. Liwat kau ni, dak, dak. Nah, ini kan harus ngatur ini nih. Sudah, Kak. Liwat. Apa? Ah. Bentar kok. Ah. Ah. Cari idak, nah. Jangan, Kak, Kak, Kak. Nah. Kak, udah, Kak. Sudah, nah. Tunggu. Selesai. Nah, rata kan? Nah, tuh. Nah, dah. Kita astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Sudah, sudah. Nah, tuh, rata tuh. Aduh. Nah, jangan, jangan ngembang lagi, kan? Aduh. Jangan ngembang lagi dia. Wah. Dah, dah. Ah. Tarik napas, tarik napas. Istighfar, istighfar. Tinggal kita bungkus. Aduh. Jangan bungkus-bungkus lagi. Bungkus, ya. Aduh. Ah. Nah, itu dulu napas, dulu napas. Oh. Udah, jangan tarik lagi. Nah. Dah. Dah. Itu nah, dah. Nah, kita bungkus lagi. Nah, dikebet lagi. Bungkus lagi, yang bungkus lagi buat gerak terus dia, ya. Gerak terus ya. Gerak dibungkus, dia gerak terus. Nah, guling lagi. Guling lagi, nah. Nak diganjel, nak diangkat, nak dibungkus. Kebet lagi, nak di Nak dikebet lagi, dibungkus, ya. Bismillahirrahmanirrahim. Nyaman duduk apa nyaman tidur? Guling bae. Nah. Aduh. Lagi, aduh, lagi, pelan-pelan, aduh, pelan-pelan, pelan-pelan. Aduh. Oh. Aduh. Aduh. Ini jalannya. Aduh. Aduh. Ya Allah. Allah Akbar. Ya Allah. Takut, takut nyawaku, ya Allah. Aduh, guling. Aduh. Ganti lain apa? Aduh. Iya, Kak, iya, Kak. Oke. Tante ngeteh ya, Tante? Ah, dak usah, banyu putih. Aku ke kopi. Ya, oh. Makasih banyak, insya Allah.